Hello bayapsong, puilano tini kwtal video tubuwi ang ani channel o kiphil phika. Hwnkhe tini ni video hwnkhe norok nai naidi belaino interesting. Chini Tripura ni PK madam, bo tini kaijak kha. Finally bo tini kaijak kha. Kwbangma borok bono kaijak glak kha hinwi uansugwi tongo. Haiphano tini finally bini kailai panda wngkha. Salmari March 2 tarik 2025, finally chini PK madam kaijak kha Rajasthan ni khoroksa borok bai. Hwnkhe bini kailai pandao tei kaisa interesting hwnkha hwnkhe bini kailai pandao kunu mangso muiso amo hai muihan chamung kwrwi, ekdom pure niramis bai khlaiwi bo bini kailai pandano khlaikha. Hwnkhe norok nai naidi video clips ang kisa narwkmani, norok naidi, enjoy khlaidi. Chini PK madam kaijakmani saki hwnkha hwnkhe Bible, Constitution tai Doctor B R Ambedkar ni photo bwskango borok kaijak kha. Hwnkhe obono tini kaijak thani o kok sai khna rwnai chini madam Kubuiti Jamatia, bo tamo kok sai khna rwkha aborok bo norok khwnai naidi. Kokborok bai sanai, puila Kaitorno hambai, o jora kaham. I'm speaking in our mother tongue. Kaitorno puila hambai, tamkhe obo hai chwng uansuk maya, Kaitorni porikolpona, belai khe naithok kha tini ni sal. Hinkhe ang to tongthokmani karon si. I'm so happy that I want to cry because of happy, no? Because, tamo hwnai, uansuk maya, borok kwnwi kaijaya hin tonglai tamani. Kaitor borokno kaijaya, kaijaya, kaijaya hin tongnai bai, kaijaya hin tongnai no kwthar rw ha. Abo Kaitorni. Hinkhe, in my eyes, she is very extraordinary woman, talented and challenging woman. So you have taken to Rajasthan. I'm so sad. I think they will stay here and there, no? Then, Meena ji no bo hambai. Thank you to Meena ji. Tei chwng sai mano joto chwng sina nango, chwng ek baisa kwpal kaham. Chwng kwpal kaham Meena ji no mamani, tamkhe chini sara India o ST, ST category ni bisingo jotoni sai gyan gwnang, buddhi gwnang, intellectual hinkhe Meena song. Tamni khe chwng whole India, sara India o central ni quota satta seat tong ST rokni. Borok prai ni panchta soita rok dokhol khai. Ang masa ani friend kwbangma tongo Meena, borokni nirok ba ST o tongya khe chakhamu ble. Chwng siya rwngya ST rok dokhol khainai wng tongkha bai ta, chengra bai ta. Hinkhe haini bagwi, ha? Hinkhe, aswk khe borok advance borok ST ni category tongna kwlaiya. General o si, aswk khe borok advance. Haini bagwi chwng nukha chini airport o bo borok director, joto IAS, TCS, oh, sorry, IAS officer, director rok mangsi. Borok hinkhe chwng obo hai khe, relationship, relation mamani bagwi chini kwpal kaham. He is reaching, he is reaching. Just now he is reaching airport director. Oh. Within 5 He's coming now. Within 5 minutes. So we are so happy that we have a relationship with Rajasthani Meena ST. I had many friends from Rajasthan, Meena people. So that is, I'm talking about that, no? So, chwng om hai khe no, relation khaina nango chini buini borok rok bai. Chwng kaisa, buini borok bai kaijakmani chwng chajakya no. Kintu, mixed relation khe chini jati teibo develop wng thangnai. Haiphano chini kaisa o, chwng kisa bada wng tongo, mane chwng hwnkhe sak sakni borokno muchungo. Sak sakni borok o hwnkhe kaisa kuani bising hai wng tong. Haini bagwi chwng buini borok bai, kaijagwi chwng extend khaina nango. Chini chwrairokno teibo broad khaina nango. Chini boirogo ma porimani mixed marriage, mane bui bai marriage khaikhe chwrairok teibo standard wngo, sigo rwngo, sikade. Haini bagwi chini oro, kaijak hwnkhe ta watwi wngbai sinai, bil kaijak hwnkhe o chwraino ta nuknai da. Mwsa nukya, ta borokni chwrai achai hwnkhe waisa bai Agartala ni Delhi twi si airplane rok kaima thangkhe aro si borokni gyan, extra gyan sok phaikho. Haini bagwi chwng, buini borok baibo kaijaknai. Hingke ang to uanamani boni bagwi kwrwi khna hi tongmani Isor biyangni to pheroi rok phai thang belai khe hambai. Belai belai khe hambai ang kuching kha borokni je malaimani bagwi Kaitor borokno omo hai khe, sukhi khe tong thung tei boni khe chini, bukhuk Patal hwnwi jephru bo extraordinary je challenge life o bo, mane face khai mano, welcome khai tongthokjak tongthokya welcome khai hwnkhe, jekono somoi boni uansukmani bini extra khaima bo extra. Omo hwnkhe kaisa, chwng Facebook o nukha je Omono puila wngkha na chini Tiprasa ni ba chini borok ni bisingo niramis bwsa nai no tini. Ang bo obo muchungmani niramis ta nini kwmwi no je pha sa chini borok rok hai mangsa mang mangsa mang sai pressure rok diabetes rok mansing bai si. Thik ase, ang niramis khe charo muchung muchung mani tini puila record khainai chini borok ni bisingo niramis khe bo kwrwi, muiya bo kwrwi, berma kwrwi, Kalbari ni samung belai khe no record. Hinkhe biyo ani hamjakmani, ani chajakmani. Baksa hinkhe sama rok kwrwi na ble. Hinkhe haini bagwi tei constitution no rongwi, Bible no rongwi, Gita le to tong, kwrwi na. Tongjakya, Gita sa tongkhe teisa puron wngkha ta. We understand. I think everybody understand. So, belai belai khe India is secularism, India is secular country. So, we are in unity in diversity. Unity in diversity. So, thank you very much, Mina ji, nang bo belai belai khulumkha. He will be my daughter, son-in-law. Son-in-law. Okay. He will be my son-in-law. She is like my daughter. Okay. Hindi में बोल दीजिए। हिंदी, हिंदी। Okay. Hambai. नहीं आता।